بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boináin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pablik hísabe mocwara diyum buliyaré acá gorir, honókkan bec kom faiyé dé óile maf gorí diba buliyaré acá gorá. Ekkán góror mazé zodi sairgúa fua táke dé óile, baf maiyó asé dé óile, tóile baf maiye tuañ goríbolla becá-becí kucíc goré. Kiyólla burá maincótti lalsí bicí uwá, mane zetó burá ói etó lalsí baré. Toi sairgúa fua yó asé, baf maiyó becá-becí kucíc gorér. Sairgúa fua mazé eggúa fua moulovi banaiyé, areggúa fua mastor banaiyé, areggúa fua ailla banaiyé, areggúa fua de asé ebbe códoijja banaiyé, zailla banaiyé. Tóile laine laine gorá foredde uwá, iín ebbe de pekthigel dekí de hotá onoráre hoiddiya. Ehón baf maiye fuaindólla dua gorér, bála nozore saár, bála bála mocwara der. Baf maiyó zendilla fare héndilla tuañ goríbolla áttheng marer. Cúdinna kéti hola hóñor dhélo zaiyaré, hóñor báñdiyaré de asé ki na hoó, goruye, moicé, bade bariye, dáriye, kétiye, holáiye, baf ma fura cúdin thiya góror muk no dekér. Duk gorédde, duk gorédde tuañ goríbolla. Héndilla zibá moulovi fonná foráiye, moulovi sáb ó duk gorédde bemá hotá. Keéngorí modorásar de asé ki na hoó nazem bonibó, nazem bonibó, sódor bonibó, baade ki nam hoó zimmadar bonibó fura modorásar. Keéngorí dhoóñr uoror tonká loiyaré de asé ki nam hoó modorásar mazé tákibou, hondilla gorí kucíc gorér. Toi zibá mastor banaiyé, híbayó iskule tiskule dhoóñr maincé, dhoóñr maincé, keéngorí tuañ goríbou buli hoiyaré háttheng maredde bemá hotá. Baade MA yó no sár, naséka yó no sár, militeri yó no sár, de asé nicá yó no sár, WY yó no sár. Mani lidar illa híte fool ói giyé goi. Thiañ hamaibólla koumor fiçór uore théng di, thiañ hamaibólla, tuañ goríbolla teyó fool ói giyé. Baf maiyó fura cúdin thiya hóñoror mazé tákiyaré, bariye dáriye kéti holá loi fool ói giyé goi tuañ goríbolla. Bái fua moulovi báiyo nazem boni, sódor boni, aré modorásar zimmadar boni, keéngorí uoror tonká loiyaré, bec añza thiañ loiyaré tuañ goríyum buli hoiyaré, moulovi báiyo fool ói giyé goi. Mastor báiyo de asé ki nam hoó, farar dhai dhoóñr boniyaré, gotá mugotá boniyaré, mari tari, keéngorí tuañ goríyum buli hoi, óran ói giyé goi, háiran ói giyé goi, tuañ goríbolla. Ar uggúa bái ale dole aillaiye muzure de asé ki nam hoó, teyó fool ói giyé goi. E ruwa forer, da forer, dola forer, sowa forer, baade ki nam hoó, onoráre decór hotá hoidde kiyólla hoór de. Añára ze mel fektorir mazé háiyaré dhoóñr óiba, hotá híin hoilé ekkánáre onorátti bicí buzór mazé zoldi gorí aibóu. Fua ailla banaiyé dé híba, aillaiye muzuriye, baade laidhula bana loi, nagol de asé, zual bana loi, zual sasa loi, de asé ki nam hoó, gada bana loi, sailla muzur dóra loi, barailla bana loi, kiyólla dán bizar diya foredde. Tóile mor báiyain, zala félaite der asé, sowa forer, sowaite der asé, ruwa forer, ruite der asé, ar mottó da forer, fañs diya forer, ar mottó de asé, dola forer, ar mottó háijja mara forer. Ó baflí, te hélani fool ói giyé. Ar uggúa fua muráiya de zale, de asé ki nam hoó, noó loi, zailla loi, zal loi, doijja loi, murá loi, héne óile théna lazar goi, héne thiañrar hoñsilla zar goi. Héne de asé ki nam hoó, manúic loiyaré zalot zar goi. Ebbe ledher fedher ói giyé goi. Iín edún goródde kiyólla hoór né? Tuañ goríbolla, tuañ goríbolla, mor muhtaram báiyain. Te héndilla sairó mikká, fañsó mikká hát théng mare de gór híyan tuañ goró noó ya? Becók tuañ goró. Allaye taráre tuañ gorí de. Kiyólla? Baf maiyé yó héngorí hát théng marer, moulovi báiye yó héngorí marer, mastor báiye yó héngorí kucíc gorér, zailla zibá asé híbaye yó héngorí kucíc gorér, códoijja de zailla. Héndilla ailla zibá asé híbaye yó héngorí kucíc gorér. Tuañ goríbolla. Hóde folana barot, hén hoi mochúr ói zagói. Hórat moiya zailé taré górot, ailla mozur táile taré górot. No buzó? Tuañ goró taré górot. Hotá bataré sailé yó taré górot. Mejoriti sailé yó taré górot. Óki naki no mor báiyain? Tóile haijja haijjar muúntu izzot sailé yó taré górot. Fua ailla banaiyé de híbaró izzot, zailla banaiyé de híbaró izzot, mastor banaiyé de híbaró izzot, moulovi báró izzot, baf maró izzot, sairó mikká. Fara soddar moddar hoilé yó taré górot, dhoóñr manúic hoilé yó taré górot, moulovi mastor hoilé yó taré górot, murobbi hoilé yó taré górot. Sairó mikká gór haitthíya no báiyain. Sairó mikká gula thík óiye. Ehón aiyó ela añára Ruáingar azadir mahólor mazé aiyó. Hotá yián onoráre gór habáiyaré buzái dilam, buzí faijjó. Ela aiyó Ruáingar mahólor mazé, Ruáingar azadir mahólor mazé aiyó. Tóile mastororé hoilé, mastore ki hoó hobar né? Hóde hoçé far, edún Mog bagi loiyaré de asé ki na hoó, tará fain gorí felaiyé hoór. Te etodin baade híin ki hoór? Saiyó ya. Yó mastor ya hoódde ya. Ó Allah, to tui yar age no fúnos nihi? Yar age ó de fúinnos, yá yó no gorós, yá hoór ar yá lain fúnnot fírai diyós. Ó de Mog bagiye loi félaiyé hoór. Etodin baade híin ki hoór? Út thiañ diya foribó, sáñt gorá foribó, héen hoiddúa. Ekká kucíc gorá foribó, hát théng mara foribó, tuañ goríbolla ari, decór girós bonibolla ari. Hotá híba dirar, yá mastor ya ki hoó cúru goijjé? Hóde etodin baade híin ki hotá? Hóde Moge de loi félaiyé bili hoór, añára fariyúm niya. Kiyólla? Tura mura foijjé hoódde híin de asé, giya foijjé de, Yuhud Nosarar gín foijjé de. Nozoriya de asé, Allar uore bil gaib de asé, yakin hoçé giyé de. Gaifor uore yakin raká, Allar uore yakin raká, hoçé giyé goi de tattí. Duniyai bicí ki duwa, hétolla mela maijja fañsá goríyaré hotá gánor hoiló diya. Ela mouloire hoilé ki hoó hobar né? Ibá de din cíkké de manúic. Hóde bála ham nei. Lekin hóde koum, hóde bicí kangal. Kangal koum loiyaré ettór mamela théliyaré atke faribó niya. E din cíkké de híbaye, híba cúru gorí de. Hóde koum de kangal. Hóde koume azadi de no saá. Hána gane hóde gal borbad diyaré hoto faida asé né, saiyó ya. Hare, buzdili aigiyé diye. Ehón zibá códoijja asé ya, códoijja gañriye tañriye baade de asé ki nam hoó, duane tuane bibinno hasar bare tasar bare, bariye dariye, taré códoijjare hoilé ki hoó hobar né? Hóde híin thiañ híin hoçé zar hóde hoói no fare hóde. Thiañ hóde hár zagattú uçé ni de ni, híin thiañ hóde zaga borabor hóde no foóñse. Kiyólla tuñí hó thiañ diyó zaga borabor foóñsibolla, tuáñr gín no foóñse de fáñla tóile. Tuñí haré diyó thiañ híin, hoóñtte diyó. Ho bosór óiye doódde, ho mac óiye doódde, haré diyó, thiañ híin bon ói giyé goi. Saiyó, hondilla mongo, hondilla de asé kena fuckora hotá cúru goré buli hoilé, e koum ibá iya. Sóllukor no hoóde faárottí sole, besóllukor no hoóde cáigorottí no sole. Hondilla na tafáige kankali hotá dikkón iya. Hoóde thiañ tulé ni, hoóde thiañ hín borabor hoóde no hoóse hoóde. Háre afsus. Tui ho thiañ diyós, torgín haré diyós, ho bosór diyós. Tóile torgín no hoóse de híyanor sabut ki? Ar tui thiañ diyós de híyanor sabut ki? Ho thiañ diyós? Kessú no de bái, hé boiçók dhak uddá no za. Duwá hána háite uddá no za, maruye. Maru hotá kissú gorí diye, e kangal hotá, monga hotá, monúica fuckora hotá cúru gorí di. Tóile ela, zibá simidor ham, timidor ham, karuwar ham, sobbakor ham, ibá aldolor ham eriya. E tar dhake zaile, híte ebbere endilla dor forir mazé de, hítar funnan uçíbolla uddá zun táke. Maincé hoóde fun uçíbolla sai báiyain, aibí no dóijjo, ó báiyain. E aibí dóri dóri attack gorí gorí añára ebbere zero boni zargói diya zeto hoto ya. Hoi aiye hoi felok, buzí aiye buzí aiyok, mor báiyain. Rasta kúli zogói, demak kúli zogói, zuban kúli zogói. Larar agottí tuáñttí, tuáñr demak kúla foribó, zuban kúla foribó. Tuñí taré hóraf de híyan duniyaré zanai diya foribó. Tuáñttí awaz 24 gónta tar uore raká foribó. Tuáñttí zitito mone hoódde óile, ducmonor fottí galeb óito mone hoódde óile, ducmon gom hén hoilé tuñí tattú ziti faribá né ya? Ar tar loi larái gorá foré né ya? 24 gónta tuáñttí ducmonoré ki tuli di raká foribó? Góca tuli di raká foribó. 24 gónta ducmonor fiçór uore fuñza tuli di raká foribó. 24 gónta ducmon, ducmon de híyan koumor muúntu aní diya foribó. 24 gónta tuáñr ducmon loi tuñí self defense ot lagi táka foribó. Toi tuñí ducmonor fottí galeb ói faribá de. Hoóde, oron foijje, oron foijje, aiyó, aiyó. Bak foijje, bak foijje, solo, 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 héit, héit, hoçé do. Ham no óibo mor báiyain. Ela simidor ham goríya, ailla muzur tar dhake zaile mottor, te eggúa niyacore niyace lot fadde, héndilla tattí ekkán suzuk hotá no niyóre. Kiyólla? Atikká tar rotor hamaiya foicá diya foribó buli. Íte na Arkainna kuwala, na te Ruáingga kuwala. Baf le baf, ki fuckora hotá re baf bái. Ki monúice bái dikkón ya. Ella sairgúa fua sair dhoilla óile. Bamma kuwala de híin ó maru óile, duhabas maru óile. Uore uore háñde soiddó soiddór mazé de asé ki nam hoó. Héngoré duré duré diyaré. Baade de asé koumoré suk bandi bóut banai banai háfele dóile. Ela fua sairgúa asé, hítarar nozoriyaré sair zonor nozoriya sair mikká ódde óile. Tuáñgorilla hone báfer, azadilla hone báfer. Mein zin murubbi asé, zin mein manúic asé, eé? Ulama ókkol, mastor ókkol, toluba ókkol, tullab ókkol, taleb ókkol, eé? Student ókkol. Ítara zodi no báfedde óile, ítara zodi zar zar hara tete baádde óile, zattí zeén mone hoó héen hoóiyaré, hamoré fos gorí dedde óile, mor báiyain, gór híyan tuáñgoré táibo né? Mal sombot zeto táibo tákgoi, asté asté, asté asté dorbodor ói hótom ói no zaiboi né, mor báiyain? Zodi beggínor hotá, murubbir hotá, fua sairgúa asé dé, sairúar hotá, hame hotáye nozoriyaye zodi ek awaz ettefak tákde óile kiyólla, mal sombotti no tákileyó tará zurai faribó, tará tuañgorir mazé aizai faribó. Zodi sair zon sair mikká ói murubbir hotá yó ar mikká ói zargoi dé óile kiyólla, zedún mal sombotti táibo tó goi dóngco dóngco ói hon hoçé zaibói goi fattá no táibo. Tóu mor báiyain, diyan ekkán hotá loi onoráre añí kissú hotá buzáiyi buli acá gorír. Te onoráre aambáfe kúlamela dawot diya zadde ki buli hoilé mor báiyain, añárar mujahéd báiyain, muúmen muttaki báiyain, añárálla buli, añárar decólla, añárar koumolla, añárar dinul Islamolla buli cóhid ór. Añára báiyaindór fúañti híssa loi, zeddúr fari héddur añára mamalaré hañdót loi, tará báiyainde ki hár ki lor, tarár dabai ocúd hoçé, tarár fuain sáindor hóssa hoçé, tarár gaán hátiyar hoçé. Te añára baade sommaze zedún manúic así, beggíne mor báiyain, yián ummul foraiyes hísabe, ummul foraiyes hísabe añára de asé ham yiánoré zimmadari buli buzíyaré, foittóggua forotor, foittóggua maiya morotor Arkanor yián añárar forozi zimmadari buli hoi, añára hañdót loi félai, sinat bazai, bukot bazai loiyaré, hókkor jomaat alekinor fúañti óiyaré, janmal dháli diyaré, e Allar ducmon, nobir ducmon, muúmen Ruáingar ducmon, Mog Bormar terroristore cáça cáçai mariyaré kotól goríyaré, añára Ruáingar dec Arkanoré azad goijjúm buli acá gorá zar. Yárbaade nizor mahbub mozlum Ruáinga koum duniyaittú zulum háiyaré hótom ói zargói de mor báiyain. E zulum hái hótom ói zargói de koumoré añára keéngorí izzotor mazé, cántir mazé foóñsaiyum. Ze dinul Islamoré dóngco gorí félaiye Mog Bormar terrorist ókkole, keéngorí sóhi dinul Islam añára keéngorí kaim goríyum, mor báiyain. 24 gónta kucíc iínor mazé, ham iínor mazé añára lagi zaiyí. Ítara goródde noni, tará dedde noni thiañ, tará goródde noni. Folanare kiyá mari félaiye, eén kiyá goijjé, ó dec thiañ no mare, tor híba kiyólla maijjé, tor híte kosúri goijjé de tolla maijjé deri, tuñí kosúri goillé tuáñre mara no foribó né? Tuñí zodi militeri loiyaré moré tuór goi de óile, tuñí zodi militeri Mog bagiré moré gosái do de óile, mottú tuáñre hámaha mari féla no foribó né? Ó maijjé buli tui uldha gorát táibi né? Tor báiyoré, tor baforé, tor fuaré maijjé buli tui uldha goríbi né? Ze mujahidoré dóri de, ze mujahidor tabbe goré, Mog Bormar terroristor tabbe goré, híte tor baf óileyo, tor bái óileyo, tor fua óileyo, hítare mari félon nan foroz ain. Kiyólla? Te Islamottú nili giyé goi de, te Islamor mazé nai. Te ze Islamottú nili zagói, musolmanor nam diyaré, hítare cáçaiyaré oinno musolman unottú mari féla foré. Ekkán buzá foribó de, tuáñr hítare kiyá maijjé, dec thiyaré de no mare. Tuáñr híte golot goijjé de tolla tuáñr hítare mari félai de. Tóile híyanor mazé abas doódde tuñí yó tar dóilla de hétolla. Te zen tor burai goijjé Islamor mazé, mujahidor mazé, tuñí yó hé tor burai goróiya de hétolla, folanare kiyólla maijjé héen hoiyaré, tuñí etek diyaré, ham óito no doódde, hamor mazé sáñt no goródde, ham híyanoré mani no loódde, gosí no loódde, tuñí yó zalemor bútore de hétolla. Te acá gorí de mor báiyain, solla suluki hándoror mazé aiyó, beggíne ek abasor mazé, ekkú fúañti, e Mog Bormar terrorist loiyaré, juddó jihad goríyaré, nizor wotonor azadiré loibolla buliyaré, nizor dinul Islam kaim goríbolla buliyaré, nizor mahbub mozlum Rohingya koumoré basai loibolla buliyaré, zam mariyaré mor báiyain, moidanor mazé jane male lami zaiyói, becá beci kamiyabit táigiyói. Soluki sáñte mor báiyain, ektelaf berei di félai. Ektelaf gorón mani fana óizon goi, fana óizon goi mor báiyain.